بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хинна волча АллахӀа вай хьадаьхка сийдола йолу, сийдола йолу марха бетта, вай деш дола Ӏибадат хьалха дӀаэцар вай. Марха бетта сий де, марха кхаба, кхаба ма деза, вайша деш даьчарах хургда вай. Де ма деза къиям де, бийсаш дийна, вайша деш даьчарах хургда вай. Марха бетта кӀезига ха мара йиса яц. Цхьа кӀира ха мара яц вайна йиса. Тхо цхьа пӀаьраска да, Дала аьнна дале, доагӀаргда вай марха бетта чу. Дала тӀехьара тӀехьара хила мегаш да вай. Даим хуле. ТӀехьара марха бетта ха хьалхарчул езагӀа я, нах дукха сагота хила безаш. Даьла Элча тӀехьара 10 дийнахьа, тӀехьара 10 дийнахьа, валлахӀи, ший цӀагӀа, ший истий болча цӀагӀа дӀачу ца водаш, маьждиге Ӏеш хиннав йоах. 10 бийса цу маьждиге Ӏибадат деш доаккхаш хиннав йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ДӀахо мел дола гӀулакхаш дита дита. Дунен мел дола гӀулакхаш дита дита. Вайна иштта хила йоахац вайга. ХӀинца вай иштта хилалургдац, вай гӀулакхаш дукха да, вай хьашташ дукха да. Вай маьждигаш пайхамара дар санна цун цӀен йисте дахкац. Вай маьждигаш вай гаьна дохк, цхьачарна йисте дохк. ХӀаьта из къамаьл сенна доагӀаш да аьлча, мел сагота хиннав Даьла Элча тӀехьара ханаш лорае, марха бетта тӀехьара 10 лораде, тӀехьара 10 бийса лорае, 10 бийса маьждиге доаккхаш хилча, цхьа хӀама хила ма дезий? Цхьа хӀама лохаш хила ма дезий? 10 бийсанчох юкъе цхьа бийса Лайлатул-Къадр бийса, эзар беттал еза йолаш аьнна, из бийса лорае, вай сутара де, Даьла Элчано шийгара гучадаьккха хӀама да из. Из массал дукха ха яккха вай низ ца кхоаче, Даьла чӀоагӀа лоархӀаме хӀама хила дезаш да из. Даьла Элчо 10 бийса яккха йоаккхаш хиннай. Цу заман чухь Даьла Элчано асхьабаша, кхыметтел Даьла Элчан исташа йоаккхаш хиннай, иӀтикаф оал цох, иӀтикаф деш хиннад цар маьждиге. Иштта еза ха я тӀехьарера, мунал диса кӀира да, кӀезига, дӀа болх чакхбоалача хана оалаш да вай вайнах. ХӀанз кӀезига категӀаш даьнна вай, из санна кӀезига катоха ха мара йиса яц вай. Веза хинна волча АллахӀа иштта катоха, из маьл баккха, укх бетта чу декъала хила товфикъ лолда вайна, укх бетта чу декъала хинна, декъала воацаш.